Maestra a scuola, coi boce de quinta elementare, i à apena finìo el tema e comincia a controlar i temi, e comincia a vardarli, controlarli, un par un, li varda, li varda. "Oh, son proprio contenta ogi dei vostri temi, veramente che avè fato dei bei temi, son proprio contenta de voaltri scolareti, saveo? Anca ti, Pierino, che de solito te ga fato un bel tema. L'unica peca, l'unica magagna che l'à rovinà tuto, Pierino, te ga scrito camino co a K, te ga scrito." "Ma siora maestra, vardi che se scrive cusì." "Ma scolta, Pierino, ma dove l'atu mai sentìo, dove l'atu mai visto che se scrive camino co a K? Co a K, Pierino, te ga scrito." "Ma siora maestra, ma ea sicura?" "Oh, ma vuto contradirme mi che son la maestra? E mi, co specie che no sapia gnente, te ga scrito camino co la K, te ga scrito." "Ma siora maestra, ma vardi che se a vol che ciamo qua me papà a parlar co ea, che ciamo qua me papà." "Ma cosa che c'entra to pare, farteo vegner qua to pare, ma par far cosa?" "Ma vardi, siora maestra, che me papà l'è 30 ani che el fa el murador e mi no go mai visto che lu l'abia fato un camino sensa la K."